Yusufa Dabo. N na kibaaroo fele a siidaŋ ka miŋ samba naŋ ali ye, talaŋ 3 niŋ a siita doroŋ. Bii n be n na kibaaroolu bondi la daamiŋ, wo lemu Punch newspaper, Standard newspaper, aniŋ duŋ fanaŋ Voice newspaper, n be kibaaroolu bondi la ali ye wo le to. N na kibaari kuŋolu to, i ko Basse immigrationoolu ye a fo i ye ne puru i se wo dinkiraa ɲiŋ bula i be dookuwo la daamiŋ, ali be wo kibaaroo soto la. Kibaaroolu to fanaŋ ye a yitandi duŋ ko Madi Jobarteh, miŋ ye a loŋ ko a ka hadamadiŋolu la ɲantoo ke le baake. Wo le duŋ fanaŋ ye a yitandi duŋ ko de, Banjul wo dookuwo miŋ be ke kaŋ jee, a ko a ɲanta dii la Banjul la meeyoo la, ali be wo kibaaroo duŋ fanaŋ soto la. Kibaaroolu to duŋ fanaŋ, i ko ECOMIG soojaroolu, hani bii i la dookuwo Gambia be suulariŋ a la baake. I ko ECOMIG soojaroolu fanaŋ, i naata kumakaŋo bondi ka a yitandi duŋ ko de, Gambia diŋolu i se ɲiŋ loŋ ko i be tankariŋ ne, anduŋ i be tanka la le duŋ fanaŋ, i ko i ye wo yitandi. Standard newspaper la kibaari kayitoo bala, a yitandi duŋ ko ex-minister Bojang, miŋ ye a loŋ ko a nene keta minister ti miŋ ka jiiberoo ke kalamutandiroolu la kuwo la bankoo kaŋ, wo le duŋ fanaŋ ye kumakaŋo doo bayi, Sadio Barrow ye miŋ fo ate ɲiŋ bankoo kaŋ, ali be wo kibaaroo soto la. Lawyer Jobe, i ko ate duŋ fanaŋ ye a foɲondi a la dookuwo la bankoo kaŋ ne. Ko dipitee doo miŋ ye a loŋ ko a be dipitee buŋo kono, peresidaŋo le ye a tomboŋ ka a sindi ate wo dipitee buŋo to jee. Wo le duŋ fanaŋ ye kumoo doo bayi Darboe ye miŋ fo, ko moolu miŋ ye a loŋ ko i too be fo kaŋ TRRC, wolu ɲanta i foɲo la i la dookuwo la le, walla i ɲanta wolu bayi la dookuwo la le. IEC ye a yitandi ko de, i se ɲiŋ bankoo dedaa noo le, bari i se bankoo duŋ fanaŋ tiɲaa le. Ali se ɲiŋ kibaaroolu aniŋ kibaari koteŋolu, bii n be wolu le samba la naŋ ali ye, ali n so domondiŋ, niŋ n naata muru n be suboo niŋ kuloo bondi la ali ye ɲoo to, bari ali kana ɲina duŋ fanaŋ ko n na kibaari talaa taata nuŋ Brikama Area Council, daamiŋ ye a loŋ ko a niŋ musoolu kacaata baake, kuu la miŋ be dendiŋ Brikama Area Council la aniŋ musoolu la taraɲaa ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. Wo koolaa duŋ fanaŋ deputy mayor miŋ be KMC, n be wo fanaŋ kumandi la niŋ a be kacaa soto la jaŋ ka a ɲininkaa dookuwo doolu to, minnu ye a loŋ ko i be keriŋ KMC, niŋ a be wolu duŋ fanaŋ kacaa la. Binta fanaŋ be kibaaroo doolu samba la naŋ ali ye ne. N baadiŋolu, ali be n so la le domondiŋ niŋ n murunta naŋ saamiŋ bii, wo lemu kibaari ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a bondi Voice newspaper la kibaari kayitoo bala. I ko ECOWAS soojaroolu minnu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ jaŋ, ɲiŋ aramisa tambilaa, wolu le duŋ fanaŋ ye kumakaŋo bondi puru ka Gambia diŋolu hakkiloo tenkundi. Ka a yitandi i la kumoo ɲiŋ kono de, i be loo la le puru ka Gambiyanoolu maakoyi, ka a je ko i se tanka waatoo bee la. I ko itolu faŋo la ɲiŋ kumakaŋo naata waati sutuŋ koolaa kabiriŋ i ye moo doo faa Kanilai, walla biriŋ i ye moo doo boŋ Kanilai ka a fo miŋ ye ko Ismaila Tamba. I ko ate ɲiŋ Ismaila Tamba a ye soojariyaa ke le nuŋ, bari i ko a ye foɲo wo la le saayiŋ motoo le be a bulu a ka miŋ borondi. A niŋ wo le taata checkpointoo to miŋ be Kanilai, ko soojaroolu ye a kata nuŋ puru a ye loo, bari a maŋ soŋ loo la. Ko wo le naata sababu ate wo bundiroo ɲiŋ duŋ faŋo la. ECOMIG ye i la kumakaŋo bondi ka a yitandi ko i be loo la le puru ka Gambia bankoo tanka. Anduŋ fanaŋ i be a kata la baake puru ka a je ko kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ bankoo tanka la, ko i be wo kuwolu duŋ fanaŋ bee landi la a ɲaama le, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. I ko i la alifaa noomalankoo miŋ mu Colonel Abubakar A. Bilo, wo le ye a kumakaŋo ɲiŋ dante, ka a yitandi duŋ faŋ ko de Ismaila Tamba la ɲiŋ buŋo, a ye ko mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko itolu niŋ Gambia Armed Forces be a kuwo ɲiŋ fanaŋ bee taama kaŋ ne. Ko i la ɲiŋ ECOMIG missionoo miŋ be bankoo kaŋ jaŋ, i niŋ Gambia Armed Forces be i bulu duŋ na ɲoo bulu le, puru ka a je ko i se dookuwo ke a ɲaama, ko a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Wo kamma la i ko i be Gambia diŋolu fanaŋ niyo bee tenkundi la, ka a je ko i tankata le, ko i be tankoo dii la i la fo a dandulaa. Ali wo kibaaroo, wo le mu kibaari ti miŋ bota Voice newspaper. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, Voice newspaper la kibaari kayitoo bala hani bii, ko moolu miŋ ye a loŋ ko i ye kekendeyaa baa le ke nuŋ puru ka kantoo sabatindi duniyaa kono taariŋ. Ko United Nations duŋ fanaŋ ye wolu la luŋolu jenkendi puru ka a je ko i se ɲiŋ ɲarandiri feŋolu dii i la. I ko i be doolu ɲarandi la United Nations na bundaa to miŋ be looriŋ Banjul saatee ɲiŋ kono. Kibaaroolu ye a yitandi duŋ faŋ ko de, United Nations na Secretary General Antonio Guterres, a ye ko moo le miŋ ye a loŋ ko a ka ɲiŋ moo siifaalu jiibee ka i korosi duniyaa kono, puru ka a je ko i se ɲarandiri feŋolu dii i la, i la kekendeyaa niŋ soobeeyaa ye miŋ ke duniyaa kono, puru ka a je ko kayiroo niŋ tenkuŋo se sabati. Wo kamma la a ye a yitandi ko Gambia jaŋ duŋ fanaŋ, soojaroo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye a kata nuŋ baake wo sabatindoo to le. Wo le ye a tinna i be wolu duŋ fanaŋ jiibee la, ka i ɲarandi bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. A yitandi ko i be soojaroo miŋ ye a loŋ ko a la kekendeyaa niŋ soobeeyaa puru ka kayiroo sabatindi, wo le sababu a la faa la. I ka a fo Bakar Danso, ko i be ate duŋ fanaŋ ŋaaɲandi la le. A ye ko i be kayitoo dii la a la moolu la, ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A yitandi duŋ ko ate ɲiŋ Corporal Bakar Danso, ko aniŋ United Nations i la missionoo miŋ be nuŋ Darfur, ko aniŋ wolu ye dookuwo ke le, wo kuwo ɲiŋ kono le mu ate naata tu jee. Wo kamma la duŋ i ye a yitandi ko i be a ɲarandi la, aniŋ duŋ fanaŋ i be Captain Mbaye Jagne, i ko i be wo duŋ fanaŋ ɲarandi la, aniŋ moo koteŋ jamaalu, minnu ye a loŋ ko i ye a kata nuŋ baake puru ka a je ko ka kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi Darfur, Rwanda, aniŋ dinkiraa koteŋolu to, ko Voice newspaper la kibaari talaalu ye a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, hani bii Voice newspaper la kibaari kayitoo bala, i ko minority leader miŋ ye a loŋ ko a be dipitee buŋo kono, i ka a fo a ye ko Samba Jallow. Wo le duŋ fanaŋ ye a yitandi ko ECOMIG soojaroolu, a ko hani bii Gambia be suulariŋ wolu la dookuwo la le. I ko a ye ɲiŋ kumakaŋo fo tuma la miŋ na i ye alifaa doolu bondi jaŋ, i taata ECOWAS parliamentarian, daamiŋ ye a loŋ ko a yitandi la duŋ ko de Gambia be suulariŋ ECOMIG la dookuwo la baake. A yitandi duŋ faŋ ko ate niŋ minority leader, ko ɲiŋ ne mu kumakaŋ ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ a bota ɲiŋ bankoo kaŋ, i ko a niŋ a taata beŋo to miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ Abuja le. Daamiŋ ye a loŋ ko alifaa koteŋolu ka bo banku doolu to, i benta jee puru ka kacaa kuu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be i la bankoolu yiriwandi la. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ate ɲiŋ ECOMIG soojaroolu, i naata bankoo kaŋ jaŋ January karoo 2017. I la naa daliiloo miŋ ti wo lemu puru ka a je ko Gambia diŋolu ye karte fayoo miŋ ke, wo si tooɲaa ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo kamma la ate ɲiŋ ECOWAS soojaroolu ko May karoo 2018, i ye i la taroo ɲiŋ kafu le. I naata ka a yitandi duŋ fanaŋ ko June karoo 2017, i ye i la taroo duŋ fanaŋ kafu. I ko ate ɲiŋ dipitee ko hani bii Gambia be suulariŋ ate ɲiŋ ECOMIG la taroo la jaŋ ne. Bayiri i ko i be a kata kaŋ ne puru ka a je ko ka kantoo la bundaa londi kuwo, ko wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ wo dookuwo le be ke kaŋ, anduŋ ko ECOMIG soojaroolu be a kata kaŋ baake wo fannaa la, puru ka a je ko ka tankoo bundaa londi kuwo, aniŋ ka na soojaroo doolu fanaŋ karandi, i si londoo dii noo muŋ na bankoo kaŋ jaŋ. Wo kamma la i ye a yitandi duŋ faŋ ko a be kummaa la baake puru ECOMIG soojaroolu ye tu ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Voice newspaper la kibaari talaalu ye wo yitandi. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, hani bii n se tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo la miŋ ye a loŋ ŋa wo bondi Standard newspaper la kibaari kayitoo le bala. I ko miŋ ye a loŋ ko a nene keta minista ti miŋ ka kalamutandiroo ke ate ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a fo a ye ko Minista Sheriff Bojang. I ko atelu duŋ fanaŋ ye kibaari diilaa doo la kumoo bayi miŋ mu Sarjo Barrow ti. A yitandi duŋ faŋ ko ate ɲiŋ Sarjo Barrow, i ko a ye kumakaŋo doo le fo, miŋ ye a loŋ ko a ko Sheriff Bojang, wo le ye a kumandi nuŋ biriŋ wo political waaliyoo be keriŋ, puru a si taa a ye kumoo dante Yaya Jammeh ye miŋ fo nuŋ ko a ye karte fayoo buruka ate ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A yitandi ko ate ɲiŋ Mister Barrow, aniŋ radio buŋ doo le be kacaa kaŋ, i ka a fo miŋ ye ko Sen FM. Daamiŋ ye a loŋ ko a yitandi la jee duŋ ko de, ate buka mansa dooyaa, aniŋ duŋ fanaŋ a buka moo la kibaaroo dooyaa, kibaaroo naata a kaŋ ɲaamiŋ a ka a yitandi wo le ɲaama. Ka a loŋ ko Yaya Jammeh dictator le mu a ti nuŋ, bari wo ɲaa wo ɲaa duŋ fanaŋ a maŋ a dooyaa, aniŋ a buka a la kumoolu duŋ fanaŋ dooyaa. Ko kibaaroo naata a kaŋ ɲaamiŋ, a ka kibaaroo ɲiŋ fo wo le ɲaama. A yitandi duŋ faŋ ko de, ate ɲiŋ kibaaroo niŋ a ye miŋ je, a ka wo le yitandi, a ka wo le fo. Ka ko, political waaliyoo miŋ keta nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Yaya Jammeh biriŋ a balanta nuŋ puru ka semboo ɲiŋ bula, a ko minista ye a fo ate le ye, ate le taa nuŋ a la suwo kono, puru a ye naa a ye kibaaroo dii ka a yitandi Gambia bee la ko Yaya Jammeh balanta le a te semboo ɲiŋ bula la. I ka ko minista naata ka a samba televisionoo to aniŋ radio buŋo to, daamiŋ ye a loŋ ko a ye kibaaroo dii jee, a ko a be nuŋ jee le fo talaŋ 2. Ko Sheriff Bojang faŋo be siiriŋ nuŋ ne kabiriŋ a be wo kibaaroo ɲiŋ dii la. A ko biriŋ a ye kibaaroo ɲiŋ dii duŋ fo a pareeta, Sheriff Bojang faŋo ye miŋ yitandi a la wo lemu ko de, niŋ big man ye ɲiŋ moyi, wo lemu niŋ keebaa ye ɲiŋ moyi, a be kontaani na baake. A ko bari ate be kibaaroo ɲiŋ dii kaŋ waatoo miŋ na, a ye a loŋ ne ate niŋ Ala teema a be ɲaamiŋ nuŋ. A ye wo yitandi jee. A yitandi ko biriŋ a ye wo kumoolu duŋ faŋo bee dii a ɲaama, ko minista ɲiŋ duŋ faŋo naata ka a ɲika ka a seyindi a la suwo kono, a ko wo siloo duŋ faŋo kaŋ, a ye dalasi 1000 ne ɲika ka a dii a la. I ko ate ɲiŋ minista duŋ kabiriŋ a bi naa Sarjo Barrow la kumoo jaabi la, ate ɲiŋ minista ye miŋ yitandi, wo le, i ko ate ɲiŋ minista faŋo, journalistoo le mu a ti, aniŋ ate le taa mu Standard newspaper duŋ faŋo ti. A ko, October karoo tili 25, 2016, talaŋ 8 somondaa, a ko Secretary General miŋ be Office of the President, wo le ye mitiŋo kumandi itolu dambaalu teema puru i ye taa i ye kacaa. Wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to, a yitandi ko President Jammeh ye kumakaŋo dii a la, pour a si taa ka a fo tele buŋo to ko Gambia be bo la International Criminal Court le. A ko biriŋ a taata a ye a fo niŋ Angale kaŋo la, bari miŋ ye a fasari nuŋ niŋ Mandinka kaŋo la, wo maŋ diyaa nuŋ Yaya Jammeh ye. A ko biriŋ a be see ka Yaya Jammeh ye a kumandi, a ko a ye ko i ye a fasari ɲaameŋ niŋ Mandinka kaŋo la, wo maŋ te kontaani. Ko jee le to mu a naata muruŋ a taata GRTS i la programme director kaŋ miŋ mu Baboucarr Senghor ti. Biriŋ a futata Baboucarr Senghor la, wo naata ka Sadio Barrow kumandi. A ko biriŋ a ye wo kumandi, a naata taa radio to pour a ye kibaaroo ɲiŋ dii jee. A ye a yitandi duŋ faŋ ko de, biriŋ a be see kaŋ a naata dalasi 1000 ɲika ka a dii a la, bayiri a ye a loŋ ne waatoo duŋ kuwolu be ɲaameŋ a ka a maŋ sooneeyaa nuŋ. Wo le ye a tinna a ye wo 1000 ɲiŋ duŋ faŋo dii a la pour ka a maakoyi. Bari a ye a yitandi duŋ ko political waaliyoo kono, ate le ye Sadio Barrow kumandi pour a ye taa sii radio buŋo to walla tele buŋo to, a ye ko, woto a ko ate maŋ Sadio Barrow kumandi pour a ye taa a ye kibaaroo dii miŋ ye a loŋ ko a keta kumakaŋ ne ti Yaya Jammeh ye miŋ fo nuŋ karte fayoo la kuwolu to ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. A ko ate Sheriff Bojang faŋo, i ka a kata nuŋ baake pour ka a je Yaya Jammeh si jii. A ko i ye a fo nuŋ Yaya Jammeh ne pour a si soŋ karte fayoo ɲiŋ na. A ko Yaya Jammeh faŋo a niŋ a musumaa miŋ mu Lady Zainab ti, i bee naata taa kaŋ ka a yitandi ko a sonta le bayiri Ala ye kuwolu laa wo le ɲaama, anduŋ a sonta a kuwo la le. A ko a bi jee a naata ka a je Yaya Jammeh ye a la kumakaŋo faliŋ. Ko ɲaa wo ɲaa duŋ fanaŋ a ye a loodulaa bambandi pour ka a je ko Yaya Jammeh si bankoo ɲiŋ bula bayiri bankoo diŋolu ye karte fayi le, anduŋ ate boyita karte fayoo ɲiŋ kono le. A ko ye a tinna duŋ faŋo i ka mitiŋ jamaalu kumandi cabinet, bari ate buka soŋ pour ka maabee wo mitiŋolu duŋ faŋo to. A ko labaŋo a naata miŋ ke, a ye leetaroo le safee pour ka a samba State House. A ko a taata State House, a ye leetaroo ɲiŋ tu jee, wo koolaa le mu ate fanaŋ naata finti ka a yitandi ko a ye a la palaasoo ɲiŋ duŋ faŋo seendi le, bayiri i ye a kata ɲaa wo ɲaa pour Yaya Jammeh ye soŋ, ko bari Yaya Jammeh maŋ soŋ nuŋ pour ka jii. Ko wo le ye a tinna ate duŋ fanaŋ biriŋ a mu minisita ti, a ye a la palaasoo ɲiŋ seendi. Bari a ko ate maŋ Sadio Barrow kumandi pour a ye naa a fo Yaya Jammeh ye karte fayoo ɲiŋ buruka. A ko a ye a kumandi daamiŋ wo le mu, biriŋ Yaya Jammeh ko Gambia be bo la International Criminal Court le, ko Standard Newspaper la kibaari talaalu ye a safee ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, Standard Newspaper la kibaari talaa miŋ mu Amadou Jadama ti, a ye a yitandi ko nominated member miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Foday Gassama, niŋ i ye wo moyi wo le moo miŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ ka a kii dipitee buŋo ɲiŋ kono. I ko wo le duŋ fanaŋ ye UDP la ɲaatonkoo miŋ mu Ousainou Darboe ti, i ka a la kumoo doo bayi, miŋ mu ko moolu miŋ too be fo kaŋ TRRC, i ɲanta wolu seendi la suwo kono le. I ko ate ɲiŋ Gassama miŋ mu nuŋ UDP la regional youth coordinator ti West Coast Region, bari saayiŋ president le ye a tomboŋ ka a ke dipitee buŋo kono. I ko ate le ko moolu miŋ ye a loŋ ko i taata, i toolu be fo kaŋ TRRC, a ko wolu ye a ɲantoo soto le pour ka taa ka kumoo doolu fo minnu ye a loŋ ko i ye wolu le loŋ Yaya Jammeh la maraloo koto ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a ko ka a fo ko i ɲanta i seendi la suwo kono le, ate ɲiŋ Foday Gassama ko a ye wo kumakaŋo ɲiŋ duŋ faŋo bayi. A yitandi ko Mister Darboe lawyer le mu a ti, anduŋ a ye a loŋ ne ko niŋ kuu wo kuu maŋ taa kiiti buŋo to, niŋ kiitiyo maŋ tee ɲaamiŋ, i te a fo noo la fo wolu boyita le walla i maŋ boyi. Woto a ko ate ye a je ko de, bankoo la luwaa ye miŋ fo wo le mu ko niŋ i ye i samba kiiti buŋo to, niŋ kiitiyo ye boyi ɲaamiŋ, i ɲanta taa la, i ɲanta laa la wo le ɲaama. Wo kamma la a ko a maŋ diyaa itolu faŋo ye, moolu miŋ ye a loŋ ko i ye i faa aniŋ i ye i buutee ɲiŋ bankoo kaŋ ɲiŋ sanji 22 Yaya Jammeh maraloo miŋ keta bankoo kaŋ jaŋ. Bari a ko ɲaa wo ɲaa duŋ faŋo moolu miŋ ye a loŋ ko i ka taa TRRC pour ka diyaamu jee, a ko wolu duŋ fanaŋ i maŋ ɲaŋ na ka i foɲondi dookuwo la. Bayiri a ko ate duŋ faŋo a be ɲaato le nuŋ pour ka Yaya Jammeh kele ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Bayiri a ko a ye a loŋ nuŋ ko dictator le mu a ti. Wo le ye a tinna duŋ itolu faŋo bee loota pour ka a kele. Ko tooɲaa la moolu miŋ ye a loŋ ko i ye moolu faa ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ko wo maŋ diyaa moo ye. Bayiri ate duŋ faŋo mu victimo le ti. Niŋ ko mu i ye ate fanaŋ muta nuŋ ne ka koleyaa kuwo doolu laa a kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ko i ye a soroŋ ne, anduŋ fanaŋ i ye a samba kiitiyo ɲaatiliŋo la. Biriŋ i ye a je ko i maŋ seede soto a la karoo la, wo koolaa le mu i naata ka a bula. Wo kamma la a yitandi duŋ faŋ ko de, TRRC i la dookuwo duŋ maŋ baŋ foloo, woto a Darboe. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la, miŋ ye a loŋ ko Madi le ye a safee. A yitandi ko ate ɲiŋ Madi Jobarteh, moo le miŋ ye a loŋ a ka hadamadiŋolu la ɲantoolu kele bankoo kaŋ jaŋ. Wo le duŋ fanaŋ diyaamuta ka a yitandi duŋ ko wo dookuwo miŋ be ke kaŋ Banjul saatee kono, i ka a fo a ye ko Banjul Road Rehabilitation Project. A ye ko wo mu project le ti miŋ ye a loŋ ko Banjul City Council wolu le ɲanta ɲanta tambi la a kuwo ɲiŋ ɲaato puru ka dookuwo ke ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ a la kiloo be a kaŋ, Minister Bai Lamin Jobe, a niŋ a la moolu i wulita nuŋ i taata Banjul saatee kono. Daamiŋ ye a loŋ i ko i taata projekoo doo le jiibee. Ate wo projekoo ɲiŋ duŋ faŋo i ko ɲiŋ Bai Lamin Jobe, a yitandi ko mansakundaa le maŋ kodoo soto puru ka wo projekoo ɲiŋ duŋ faŋo tenda. Bari wo ɲaa wo ɲaa Madi Jobarteh, miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋolu la ɲantoo kelelaa baa le mu a ti, a ko meeyoo miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Rohey Malick Lowe miŋ be Banjul, aniŋ kansuloolu minnu bee bi jee aniŋ Banjul diŋolu, i bee ɲanta balaŋ na le puru ɲiŋ minister ye ɲiŋ projekoo ɲiŋ taamandi. Bayiri a ko project wo project miŋ ye a loŋ ko a ɲanta duŋ na Banjul de, a ɲanta tambi la niŋ Banjul City Council le la. Woto a ko kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la wo siloolu dookuwo le ti, i ɲanta wo duŋ fanaŋ bee ɲika la le puru ka a dii wo Banjul City Council la. Wo kamma la, a ye meeyoo kumandi aniŋ kansuloolu minnu ye a loŋ ko i bi jee puru i se balaŋ ka i ye wo projekoo ɲiŋ taa minister bulu. Bayiri a ko wo maŋ ke minister la dookuwo ti. A ɲanta ke la Banjul City Council la dookuwo le ti. A ko bari niŋ i maŋ a dii Banjul City Council la, woto i ɲanta i ɲika la le ka i samba Supreme Court. Bayiri luwaa ye a fo le ko niŋ dookuu wo dookuu be ke la ɲiŋ Local Government Act, a ko wolu ye sembentiyaa le ko a ɲanta tambi la niŋ local governmentolu le la minnu ye a loŋ ko i be looriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo kamma la a yitandi duŋ ko de Local Government Act ye miŋ yitandi bankoo luwaa bukoo kono, niŋ i taata a la aaya 90 aniŋ 91, i be a je la jee a seneyandi le set ko, niŋ dookuu wo dookuu be ke la municipalityolu to, i ɲanta tambi la niŋ wo municipality la alifaalu le la minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ jee. Niŋ a ye a tara duŋ fanaŋ deemaaru be dii la, woto mansakundaa ɲanta loo la i fee le doroŋ puru ka i maakoyi ka a je ko ate wo dookuwo ɲiŋ se ke noo a ɲaama. Bari ko minister ka moolu tomboŋ puru i ye taa ka dookuwo ke ate wo Banjul saatee ɲiŋ kono, a ye a tara Banjul City Council maŋ kuu wo kuu laa wo projekoo ɲiŋ to. Ko meeyoo niŋ a la moolu i ɲanta balaŋ na wo la le, bayiri ɲiŋ maŋ ke itolu la dookuwo ti, ko a ɲanta ke la meeyoo niŋ kansuloolu le la dookuwo ti ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. Wo kamma la Madi Jobarteh ko niŋ i balanta puru ka a dii Banjul City Council la, i ɲanta ka i samba luwaa ɲaatiliŋo la miŋ mu Supreme Court ti. Bayiri Supreme Court ye kuwolu duŋ faŋo bee lankenema le, a dookuwolu ɲanta ke la ɲaamiŋ, local government ɲanta i la dookuwo ke la ɲaamiŋ. Woto i ko niŋ luwaa ɲanta buuɲaa la, woto i ɲanta ɲiŋ projekoo ɲika la le puru ka a dii Banjul City Council la. Wo kamma la i ye a yitandi duŋ faŋ ko de, kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ dookuwolu la, walla donationo le naata miŋ ɲanta futa la Banjul diŋolu ma, i ko wo ɲanta tambi la meeyolu la, puru ka dookuwo ke ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. Wo kamma la Madi ko i kana kuwo ɲiŋ tu teŋ de. A ko Rohey Malick Lowe aniŋ a la kansuloolu, i bee se wuli aniŋ Banjul diŋolu, i ye balaŋ minister la ɲiŋ kuwo la. Foloo i se a loŋ naafuloo miŋ be dépense kaŋ ɲiŋ projekoo ɲiŋ kunto. Projekoo ɲiŋ duŋ faŋo a diita ɲaadii le, wo duŋ fanaŋ ɲanta loŋ na. A ko ɲiŋ bee mu Banjul City Council la dookuwo le ti, i ko ate ɲiŋ Madi Jobarteh ye wo yitandi, miŋ ye a loŋ ko a ka hadamadiŋolu la ɲantoo kuwo kele baake, i ko ate duŋ fanaŋ ye wo dantee a la Facebookoo ɲiŋ to. Biriŋ bo doroŋ mbaadiŋolu, Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala ko Gambia General Legal Council, wo lem bundaa ti miŋ ye a loŋ i fanaŋ ka lawyeelu la kuwolu jiibee ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu le duŋ fanaŋ ye lawyer musoo doo i ka a fo miŋ ye ko Mam Ami Jobe, i ko i ye ate foɲondi a la dookuwo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A yitandi duŋ faŋ ko ate ye kuu le ke miŋ ye a loŋ ko a naata maloo warandi baake ɲiŋ la dookuwo to le. A yitandi duŋ faŋ ko ate ɲiŋ Jobe, i ko disciplinary committee wo lem i ye bundaa miŋ loo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ɲiŋ la kuwolu jiibee la, ko wolu ye a tuumi ko a ɲanta dalasi 16000 la, miŋ ye a loŋ ko i ko a ɲanta wo joo la le. A yitandi duŋ fanaŋ ko a maŋ taa daŋ na wo duŋ fanaŋ dambaa la. Ko bari a ɲanta kodoo doo duŋ fanaŋ joo la miŋ ye a loŋ ko a bi taa la fo dalasi kodoo 666,67000, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta wo dii la wo maarii la. I ko a be a dii la miŋ na wo le Mister Kint, anduŋ a maŋ taa daŋ na wo duŋ fanaŋ na, i ko a be dalasi 15000 duŋ fanaŋ joo la. I ko ate duŋ faŋo ye ɲiŋ faŋo bee ke, tuma la miŋ na a ye ɲiŋ nene a maŋ a maakoyi a la dookuwo ɲiŋ kono. Ko naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ɲiŋ duŋ faŋo tookuyaa baake, aniŋ a ye maloo sii la karoo la. Wo kamma la i ko i be busoo miŋ laa la ate kaŋ wo le mu, a ye ɲiŋ naafuloolu bee joo, wo koolaa duŋ fanaŋ a la dookuwo i ko a be wo londi la le fo sanji kiliŋ, janniŋ a be dookuwo ke la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Bayiri ko dookuwo la luwaalu niŋ sartoolu ye a kaniŋ ɲaamiŋ, ate ye wolu waaliɲooyaa, wo le ye a tinna duŋ fanaŋ i te soŋ na puru a ye dookuwo ke ate ɲiŋ bankoo kaŋ fo sanji kiliŋ. Biriŋ bo doroŋ mbaadiŋolu, Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala ko chairmanoo miŋ be Constitutional Review Commission, i ka a fo a ye Chorna Jallow. I ko ate le duŋ fanaŋ diyaamuta Independent Electoral Commission na kuwo to ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko tooɲaa la i se ɲiŋ bankoo dedaa noo le, bari i se bankoo ɲiŋ duŋ fanaŋ tiɲaa noo le. Bayiri a ko carte fayi mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaayaata baake. Wo kamma la a la kuwolu duŋ fanaŋ ɲanta korosi la, anduŋ a la kuwolu duŋ fanaŋ bee ɲanta tobeŋ na le, janniŋ kuu be ke la, niŋ wo nte a bi naa waaliyoo saabu la ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko miŋ ye wo fo wo lem Constitutional Review Commission i la ɲaatonkoo ti, tuma la miŋ na i niŋ IEC duŋ fanaŋ i taabuloo bula i be kuwo doolu kacaa kaŋ miŋ be dendiŋ karte fayoo la kuwolu jiibee la ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko ate ɲiŋ CRC la boss, a ye miŋ yitandi wo lemu i la dookuwo miŋ ti wo lemu ka a jiibee luwaalu se dadaa noo ɲaamiŋ luwaa bukoo kono puru ka a je ko i ye bankoo la marali kitaaboo i ye a bambandi niŋ a naata karte fayoo la kuwolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bayiri i ko karte fayoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaata baake. Wo kamma la duŋ i niŋ moolu be kacaa kaŋ puru ka i la miiroolu yitandi, i lafita munnu ye tara bankoo la luwaa bukoo kono niŋ a naata karte fayoo la kuwolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko duŋ bii i niŋ moo jamaalu le kacaata Gambia jaŋ de. A ye a yitandi duŋ faŋ ko de, Independent Electoral Commission de, ko i la dookuwo kummaata baake. Woto niŋ i la dookuwo duŋ maŋ ke a ɲaama, a ko a se ɲiŋ bankoo duŋ faŋo tiɲaa noo le. A ye a yitandi ko, Independent Electoral Commission duŋ faŋo la ɲaatonkoo miŋ mu Alieu Mar Njie ti, i ko ate duŋ fanaŋ diyaamuta ka a yitandi ko Gambia diŋolu munnu ye a loŋ ko i be tubaabuduu, i ɲanta karte fayi la le, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko duŋ fanaŋ i be kasibuŋo to, a ko wolu bee ɲanta ka ɲantoo soto le puru ka karte fayi ate ɲiŋ bankoo kaŋ. CRC wo lem bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ puru ka a je ko de, i se bankoo la marali kitaaboo ka a dadaa aniŋ ka a londi ko, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo bala ɲaameŋ. N baadiŋolu, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, biriŋ n bota wo to doroŋ, n se jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo la miŋ ye a loŋ ko wo bota Point Newspaper la kibaari kayitoo bala, i ko immigrationolu munnu ye a loŋ ko wolu le be Basse, i ye a yitandi duŋ faŋ ko de saayiŋ teŋ de, i ko i ye wolu fintindi, i ye i bayi i la wo buŋo ɲiŋ kono le i be dookuwo ke kaŋ daamiŋ. A ye a yitandi duŋ faŋ ko de ate ɲiŋ immigration department, ko i la bundaa miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ Basse, moo le taa mu jee ti, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ i ye a kandi ne ko i lafita tara la wo buŋo ɲiŋ duŋ faŋo to le. Ko ye a tinna immigration ye i la dookuwo ɲiŋ duŋ faŋo londi. Bayiri moolu miŋ ye a loŋ i ka a fo wolu le Sumareh family munnu be Kulari URR. Wolu le ko itolu le taa mu wo dinkiraa ɲiŋ ti kabiriŋ 90s. Wo mu waati jaŋ ne ti, itolu le taa mu ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo ti. Andi ko ɲiŋ dinkiraa duŋ faŋo la soroŋo, a ye mansakundaa fondi naafulu jamaa le la bii jamaanoo la teŋ de. Bayiri ko dookuwo miŋ ka ke jee, i ko a ka kodi jamaa a ka wo le sii mansakundaa la. Ko miliyoŋ miliyoŋolu mansakundaa ka wo le soto jee. Miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta Point Newspaper la kibaari kayitoo bala, a ko miliyoŋ 2 ɲoŋ miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ka wo soto niŋ kayiti dadaa be keriŋ. Surtout munnu ye a loŋ ko i maŋ ke Gambia diŋolu ti ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. A ko bari dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo la soroŋo teŋ, a ye mansakundaa fondi kodi jamaa le la. A yitandi Point Newspaper la kibaari kayitoo bala. Naata tenteŋ Point Newspaper la kibaari kayitoo bala ka a yitandi ko miŋ ye wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo waafi, ko wo le mu wo nunto Chief Executive Officer ti miŋ be Basse Area Council. I ko ate le ye a waafi a baadiŋolu doo la, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Wo kamma la duŋ i ko ate wo dinkiraa ɲiŋ maariilu ye a kumandi ko i ɲanta jee taa la le, ko i ye Basse, i ye immigrationolu miŋ bi jee i ye i fintindi le, anduŋ saayiŋ teŋ i la commissionerolu aniŋ deputy commissionerolu niŋ i la alifaa koteŋolu wolu bee bota Basse le, ko i be Greater Banjul area la, wo le mu i be Kombo jaŋ maafaŋo le. Saliou Bah miŋ ye a loŋ ko ate le mu alkaaloo ti Basse, a kuwo ɲiŋ tooɲaandi ko tooɲaa la, immigrationolu i be daamiŋ Suwareh Kundankoolu le taa mu jee ti munnu bota Kulari. A ko waati jaŋ, itolu le taa mu ate wo dinkiraa ɲiŋ ti. Wo kamma la i ye a yitandi duŋ ko de, immigrationolu munnu ye a loŋ ko i be luwaasoo la jee nuŋ, ko i ye i fintindi jee le puru ka bo jee. Bayiri ko, miŋ taa mu nuŋ jee, miŋ ye jee waafi, a be Basse Area Council le nuŋ, bari saayiŋ kene tiyolu faŋo ye jee kumandi, ko itolu le taa mu ate wo kenoo ɲiŋ ti. Wo kamma la, i ye i fintindi ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to le, ko bari i ye immigration i la maamandiŋ Diba miŋ ye a loŋ ko i ye a kata baake puru ka a je ko a niŋ kibaari talaalu se kacaa. Bari a ye miŋ yitandi i la wo le mu ɲiŋ ti ko a be muruŋ na kibaari talaalu kaŋ ne puru ka kuwo doolu fo i ye ate wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo to. N baadiŋolu, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ wo le mu, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, n na kibaari talaa miŋ mu Binta ti, a taata nuŋ Brikama saatee kono daamiŋ ye a loŋ a niŋ musoo doolu kacaata jee, m bi naa wo kacaa ɲiŋ duŋ fanaŋ dundi la ali ye. Wo koolaa duŋ fanaŋ, n na kibaari talaa miŋ ye a loŋ ko a maabeeta jumoo doo to, i ka a fo miŋ ye ko Mohamed Sanyang, a fanaŋ ye imaamoo la kutuboo too taa miŋ kummaata baake, m be wo fanaŋ yitandi la ali la. Wo koolaa, n niŋ deputy mayor bi naa kacaa soto la miŋ be KMC, aniŋ duŋ fanaŋ Gambia diŋo doolu munnu ye a loŋ ko i ye i bondi tubaabuduu, i naata seyi ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, wolu fanaŋ ye kafoo doolu le loo munnu ye a loŋ ko bii i ye DHK kumandi jaŋ, anduŋ niŋ i bi naa kacaa soto la, ka i ɲininkaa saayiŋ itolu be muŋ loodulaa le taa kaŋ wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo to. Marché waati doo a ka diyaa le, waati doo a ka kuyaa. Bari ntolu la koleyaa daawuda de, siloo la, jay ka fo jaŋ ne, ñal ko. NAWEC Junction. NAWEC Junction. NAWEC Junction. Haa. Haa. Ntolu le be jaŋ. Haa. Yoo, bari marché. Haa. Marché quartier bee de, garage-oo baa. Garage-oo baa. Wo waatoo koleyaa dimbalu jaŋ baake. Ahaa. Aniŋ wo le mu sila baa ti. Haa. Marché-o bee kono. Haa. Ɲiŋ ne mu sila baa ti. Haa. Fulanjaŋo le mu Gunjur Junction. Gunjur Junction. Haa. Bari saayiŋ saayiŋ teŋ sunkaroo. Haa. Bari n be saameŋ to de, waatoo koleyaata m bulu baake le, ŋa a loŋ. Muŋ ne ye wo saabu, m baa? I ye a miira muŋ ne ye wo saabu? Salibaayi saŋolu le be keeriŋ. Salibaayi saŋolu le be keeriŋ. Wo le ye marché koleyaa, niŋ wo nte marché maŋ ɲaŋ na koleyaa. Saayiŋ i diyaamuta siloo la karoo la. Saayiŋ ite ye a miira area council, Brikama Area Council, ŋa a miira tumandoo baato i la dookuwo le mu wo ti puru i ye a loŋ siloo keeɲaa be ɲaadii le jaŋ, surtout marché la, ɲiŋ mu marché baa le ti miŋ ye a loŋ ko jamaa ka naa jaŋ ne to. Niŋ a bota, n si a fo Serekunda marché baa, Costa Road la marché to, i ye Banjul marché soto. Jaŋ fanaŋ mu marché le ti miŋ ye a loŋ ko moolu ye a suutee bankoo kaŋ baake. So itolu duŋ, fo-n-nu ye ɲiŋ siloo la kuwo kalamuta le baŋ? Ɲiŋ siloo de, a si ke i ye a kalamuta le, i maŋ a kalamuta. A si ke i ye a kalamuta. Ɲiŋ siloo i ye ɲiŋ meŋ ke kabiriŋ ɲiŋ bundaa to jaŋ. Haa. Fo a ye naati ɲee buŋo la. Haa. Jaŋ moolu meŋ be jaŋ. Haa. Kewolu doolu 500, doolu 300. Haa. Musoolu kuŋ wo kuŋ 200, 200 seroo. Ŋa wo le joo jaŋ, ŋa simentoo saŋ. Bari ŋa a miira faŋo, collector ɲiŋ ka round le. A ka naa ali kaŋ marché to jaŋ. Jumaa? Ka fenkoo collect ali bulu. Juuti, haa. Juuti ɲiŋ ka naa. So, wo juuti miŋ ka collect, atolu la fahamuroo to, ali ye a miira wo juuti kodoo ɲiŋ, wo ka taa muŋ ne to? Jaŋ ntolu maŋ a loŋ wo ka taa daamiŋ, ntolu faŋolu le ye ɲiŋ siloo dookuu. Ali faŋolu le ye kodoo bondi. Ali ye ali la siloo dookuu. Ŋa keɲoo saŋ. Haa. Ŋa dookuulaa niŋ ɲiŋ. Ahaa. Ɲiŋ siloo dookuu, ko ɲiŋ siloo ye a loŋ ko tili. Haa? Faŋolu la dookuu, wo tili fuloo m maŋ waasiroo ke. Ok. Luŋ meŋ ŋa a daa m maŋ waasiroo ke. Haa. Saamoo fanaŋ m maŋ waasiroo ke. Ahaa. Ahaa. Ŋa waasiroo ke. Ali ye a ke. Haa. Ok, saayiŋ sunkaroo kono m baa, jamaa ka a fo ko feŋolu daa ka seeri baake le. I si a je i si a fo ko n taata marché to bii, marché kuyaata, marché maŋ diyaa, feŋolu daa kaputa le. Ɲiŋ fo-n-nu wo le duŋ be keeriŋ baŋ, fo-n-nu ali ka a soto daamiŋ, a daa ka koleyaa wo le to baŋ? Daa ka koleyaa wo le, kaatu n si a fo ko ɲiŋ i ka meŋ odana. Haa. Wolu daa koleyaa, bari saayiŋ jaŋ dookuwo feŋo feŋolu daa koleyaa. Saayiŋ be juwaaroo yaata, yini kiliŋ niŋ feŋ. So, a ye alitolu ka ɲiŋ kaanoolu bondi naŋ mintoo? Kaatu jamaa fanaŋ ka a fo ko musoolu ka naaku dookuwo ke jaŋ. Bari i ka a je ali la feŋ jamaa bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko ali ka a waati marché to, a ka bo naŋ Senegal le. Wo duŋ kuu sotoriŋ ne baŋ fo kuu sotoriŋ? Haa, kuu sotoriŋ. Kaatu saayiŋ saayiŋ supamee wo, jaboo wo, pompiteeroo bee ka bo Casamance. Ayi, Senegal. Bari jaŋ ɲiŋ kaani baa meŋ i ye a je jaŋ de. Ɲiŋ bota Sibanor. Kaani baa doo be jee. Wo fanaŋ ka bo naŋ Kiyaŋ. Kiyaŋ. Kaani baa doo be jee. Wo fanaŋ ka bo naŋ Casamance. Casamance. Batanseelu ka bo jaŋ ne. Jaatoolu ka bo jaŋ ne. Supameelu ka bo jaŋ ne. Pompiteeroo fanaŋ doolu ka soto. So, muŋ feŋolu le ka bo naŋ bantala, na, bantala, nawee le. Karooti, kakumba, kakumba jamaa faŋo ka fee saŋ. Yoo, ɲiŋ sunkaroo faŋ kono, ite minnu be i la ɲiŋ taabuloo kaŋ, kaanoolu niŋ jaatoolu miŋ ka i je teŋ. Aniŋ ɲiŋ miŋ mu njeŋo ti. Yoo, muŋ ne ka taama jaŋ baake ite la ɲiŋ taabuloo kaŋ? Saayiŋ saayiŋ jaŋ bii bii daa meŋ be taama kaŋ jeŋo le mu. Haa. Aniŋ jaatoo. Jaatoo. Kaanoo la taamoo maŋ wara, baawo sunkaroo jamaa buka lafi kaanoo la. Niŋ meŋ ka diŋ fula saŋ sunkaroo dama la loŋ, saayiŋ i bee ka diŋ kiliŋ ne saŋ. Diŋ kiliŋ ne saŋ. Saayiŋ i bee ka diŋ kiliŋ. Yoo, bituŋ maanaa to, saayiŋ ite duŋ i ye siloo keeɲaa fo le. Ite duŋ, komiŋ radio felenta futata neema, radio duŋ mu dulaa le daameŋ ti a ko tumoo miŋ na i diyaamuta moo bee ka i moyi, duniyaa bee ka i moyi, i kaŋ ka jamfa. Aduŋ nuŋ, ali ye koleyaa kuwo soto ɲiŋ sila kuwo la. Saayiŋ ite duŋ ye muŋ ne soto, i be muŋ fo la Brikama Area Council ye, i be tara la i lamoyi la noo la, i si i kaŋo moyi noo, i fanaŋ si a loŋ muŋ ne alitolu fanaŋ koleyaa kuwo. Brikama Area Council kaŋ, i ɲanta m maakoyi la. Kaatu i ye saayiŋ saayiŋ n na jee, i ye a loŋ nte la taabuloo be kendeŋ jaŋ. Haa. Bari saayiŋ saayiŋ i naata i ko ŋa taabuloo ɲorondi ko. Ahaa. I maŋ a je nte la taabuloo dunta n na kantiŋ kono ɲaa. Ahaa. I ye ɲinnu je teŋ i wafuta ɲaato. I ko puru siloo kaŋ. Haa. Moo kana sii siloo dandaŋo la. A ka dete le, a ka dete. A ka dete le. Niŋ i ye siloo dandaŋ, i maŋ a je moo buka sii jaŋ. Ahaa. Dennu na taabuloo be ɲiŋ koo buusoo be daamiŋ. Haa. Tembe bari biriŋ i naata i ko ŋa ɲorondi. Ahaa. Bari hani bii ŋa a je ko area council la dookuwo be dasariŋ. Ahaa, ahaa. A be dasariŋ. A be dasariŋ ne de. A be dasariŋ. Kata kuu jamaa ɲanta ke. Niŋ i maŋ juuti joo. Ke la boardoo ka fuɲe ma yaa ko yaa. Ahaa. Wo fanaŋ koleyaa kuu doo le. Haa, dee sunu le duŋ mu juuti. Ahaa. Wo le na santu la jambo. Wo leŋ tooɲaa ti m baadiŋolu ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, wo leŋ tooɲaa ti, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ wo leŋ Binta, niŋ ite si naa kacaa soto, bayiri i be nuŋ jee le, ka a sutiyandi, bayiri ŋa a loŋ ne, niŋ i ye a taa musoolu bulu minnu ye a loŋ i be marché to, i ɲanta taa la Brikama Area Council le fanaŋ ka i ɲininkaa itolu la miiroo be wo fannaa la ɲaadii le, puru ka a je ko kibaaroo ɲiŋ si tara teema. Biriŋ i taata Brikama Area Council, itolu ye muŋ ne fo, musoolu ye kuwo miŋ fo wo karoo la? Brikama Area Council, Yusupha, n taata jee le, bari i la kumalaa ɲiŋ, wo le maŋ tara nuŋ jee, so niŋ a maŋ kacaa soto noo. Bari Ala naata a ke n futata marisee to, ŋa a miira ali ye domandiŋ moyi wo to le, musoolu ye i la koleyaa daalu fo le, marisee kono, i ka koleyaa kuwolu minnu sotondi. I be a je la le, n be a naa to, a kumata a la kumoo kono, ka a fo ko, Kode ko, siloo miŋ i ka a fo a ye NAWEC siloo, i ka a fo jee NAWEC Junction. A ko manoo ɲiŋ too mu wo le ti. A ko ɲiŋ siloo keta sila ti miŋ ye a loŋ ko a ka ke obstruct baake le, wo le ɲiŋ ti ko a siloo ɲiŋ ka i batandi baake. A ko aduŋ fanaŋ niŋ i naata a jiibee, marisewo ɲiŋ deteta le fanaŋ, itolu ka sii daameŋ. A ko jee deteta le, a ko i be a je la le ko, siloo la ɲiŋ detoo, aniŋ marisee faŋo la ɲiŋ detoo, a ka a tinna i ka itolu ɲorindi le. A ko saayiŋ itolu la wo ɲoroo ɲiŋ, a ko wo mu itolu favour, wo le ɲiŋ ti ko a maŋ beteyaa itolu la fiiroo ɲiŋ to. A ko aduŋ fanaŋ itolu faŋolu duty ka collect, wo le ɲiŋ ti ko moo miŋ ka yaaya ka bo area council, a ka yaaya ka kodoo taa itolu bulu, a ka a kaniŋ i bulu somondaa somondaa. A ko wo bi jee, a ko bari a maŋ a loŋ wo duty kodoo, a ko wo ka duŋ daameŋ, a ko a ka munta ko area council la dookuwo a be dasariŋ ne. A ko saayiŋ itolu faŋolu le naata 500 500, i ye a taa i ye a laa ɲoo kaŋ, i faŋolu ye wo siloo ɲiŋ taa ka marisewo kono dookuu, puru niŋ samaa naata jiyo kana loo jee. So, n be a naa to i ye ɲiŋ ne fo kuma la sutiyaa kamma la, baawo waatoo te jee. Wo le tooɲaa ti, a baraka baake. Saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ wo le mu n na kibaari talaa Muhammed. Niŋ wo fanaŋ si naa kacaa soto bayiri a maabeeta nuŋ jaameŋo doo to ŋa a je a kummaata puru kutuboolu fanaŋ ka i yitandi. Hello Muhammed, i niŋ baara. Allo? I niŋ baara, bari n maŋ tara i moyi kaŋ baake, ŋa a miira i si i la mobile kafu domondiŋ. N lafita i ɲininkaa la bii, i ye jumoo sali muntoo le, Muhammed? A baraka baake, Yusupha, tooɲaa la, n naa sali Brufut le, i ka diyaamoo kumandi masjid. N maŋ tara i moyi kaŋ, i la mobile ŋa a miira, koleyaa kuwo doolu bi jee le. Saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ wo le mu, n si naa muru i kaŋ ɲaato domondiŋ, n maŋ tara i moyi kaŋ baake. Alo. Alo. I niŋ baara baake. I niŋ baara, i niŋ baara, Yusufa. Wo lem puru ka kumoo sutiyandi doroŋ, ŋa a je ko a kummaata, m be sunkaroo le kono, anduŋ imaamoolu fanaŋ, i ka kutubu kende baalu le ke waatoo doolu jaameŋolu to. Ŋa a miira a be kummaa la baake, i ye a fo moolu ye, bii imaamoo ye muŋ kutubu le ke jaameŋo to, puru ka jamaa moolu fanaŋ kibaari ke kalamutandi wo fannaa fanaŋ. A baraka baake, Yusufa, bii n taata Imam Safi Mosque le, Brufut. A keta mosque ti, mosque muŋ ye a loŋ, jumoo muŋ ye a loŋ ko a be siloo le kaŋ niŋ i bi taa Ghana Town maafaŋ. Niŋ imaamoo kacaata jee, imaamoo ye sunkaroo la kummaayaa doo fo n ye, surtout m be tili 10 labaŋo muŋ ye a loŋ ko m be wo le waliŋ kaŋ. A ko fisamanteyaa baa le be ɲiŋ sunkaroo la tili 10 labaŋo ɲiŋ kono. A ko ate be muŋ fo la misilimoo le rek, a ye durkoto taa ye a lafaa, bari ɲiŋ mu kuu le ti, kuu muŋ ye a loŋ ko a sotoo koleyaata baabaake misilime kundaa. Aduŋ a be ɲiŋ daani la misilimoolu fanaŋ bulu, i si a kata, i ye yamfa, i ye ke baadiŋ ti, i ye kuma meseŋo bula. A ko bari niŋ i naata a jiibee Gambia, kuma meseŋo siyaata baabaake le, kabiriŋ moolu la karoo la, moolu la siiɲaalu la karoo la, fo politikoo la karoo la. A ko Gambia bee, niŋ i naata a jiibee taarikoo to, Gambia bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. Aduŋ niŋ i naata a jiibee Gambia noo, n si a fo ko m bee bota julu kiliŋ ne bala. So, a be Gambiyanoolu daani la puru i si a kata baake ɲiŋ sunkaroo la tili 10 labaŋ kono, i ye i buloo dii ɲoo la, i ye yamfa ɲoo ma, kannawaaliyo be moolu teema, i si a kata baake, i ye katoo ke, i ye yamfa ɲoo ma. A ko a be misilime kundaa daani la ɲiŋ tili 10 labaŋo ɲiŋ, fisamanteyaa muŋ be a kono, n ŋa a kata baake. Bari niŋ i naata a jiibee bii tiloo la, jaamaŋ jamaa kono, lanfoo keta. Bari niŋ sunkaroo bi naa sii kaŋ, moo jamaa ka funti, i ka i la kontaanoo yitandi. A ko bari ɲiŋ tembe na niŋ i taata jaamaŋ jamaalu kono jiibee, sunkaroo la tili 10 labaŋo ɲiŋ moo jamaa bi jee, i buka a kummayandi. A ko niŋ i ko tili 10 labaŋo ɲiŋ, Laylatul Kadri suutoo be a kono le. A ko ɲiŋ suuto labaŋo ɲiŋ, ka ɲiŋ Alkuran baa jiita wo le kono. So, wo kamma la, wo suuto labaŋo ɲiŋ ka a soto, kabiriŋ tili 21, a ye luŋolu dii le, luŋolu munnu ye a loŋ ko i fisamanteyaata baake, aniŋ luŋolu munnu ye a loŋ ko i kummayaata baake. A ko a be misilimoolu daani la, puru ɲiŋ luŋo ɲiŋ, kabiriŋ tili 21 la, fo ka taa fo tili 23 la, fo ka taa fo tili 24 la, aniŋ tili 27 la. A ko moolu si a kata baake ɲiŋ tili 10 labaŋo ɲiŋ, i ye durkotoo siyandi a kono. A ko a keta a ye kontaani kuu baa ti, ka DHK soto a la jaamoo to. A ko ɲiŋ loŋ siiɲaa foloo ti, radio stationoo ye a bayindi, fo a la jaamoo to. Aduŋ a keta moo le ti moo muŋ ye a loŋ ko a maŋ ke alifaa fanaŋ ti, a ko a be jamaa moolu bee daani la, niŋ a la kumoo keta moomondiŋ bala kasi ti, i si yamfa a ma. Bari a ye ɲiŋ ne kanu ko, Gambiya m bee ke kiliŋ ti, Gambiya m bee ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti, n na diinoo buuɲaa ka a horoma, n na ɲaatonkoolu buuɲaa ka i horoma. A baraka, a baraka baake Mohamed, wo fanaŋ kummaata baake, ŋa a miira, puru ka diinoo fanaŋ la kuwo kacaa, a ka a tinna, imaamoolu fanaŋ, i ka sewo baake, ka kontaani bayiri, ka lafi le puru i la kumoo kana daŋ jaamewo dambaa kono, bari a ka finti puru ka futa moolu la. Wo kamma la, Mohamed, ŋa i tentu ka i jayi, i ye wo kibaaroo miŋ samba naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. A baraka baake Yusufa. Ok. M baadiŋolu, wo leŋ tooɲaa ti, n se tenteŋ kibaaroolu la, ŋa ɲiŋ kibaaroo doo jiibee ali ye miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Gambiya diŋo doo le miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ Angleterre bankoo kaŋ, i ka a fo a ye ko Yankuba Konate, Yankuba Konte. I ko ate le duŋ fanaŋ diyaamuta ka a yitandi duŋ ko de Independent Electoral Commission, a ko i ɲanta i hakkili tu la baake i la dookuwo kono le. Aniŋ duŋ fanaŋ Inspector General of Police a ye i dandalaa baake puru ka a je ko kafoolu munnu ye a loŋ ko i maŋ ke political kafoolu ti bankoo kaŋ, a ko i maŋ ɲaŋ na soŋ na puru ka wolu bula i ye taa i be political rallylu ke la bankoo tonkoŋ naanoolu to. A yitandi duŋ faŋ ko de moolu miŋ ye a loŋ i fintita nuŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo moo 15olu, karoo tili 10o. Biriŋ i fintita i be i la balambaa yitandi kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, ko Inspector General of Police, kaŋo bota wolu le bulu i ye i muta, i ko i ye luwaa le salaŋ, i ye luwaa le tiɲaa ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo to i ko moolu miŋ ye a loŋ ko i buka Barrow Fans Club, i ko wolu ye i faŋo kankulaa ko saayiŋ i be looriŋ ne puru ka presidentwo maakoyi a la politikoo la karoo la. Wo kamma la i ko niŋ itolu maŋ register ko political kafoo le mu i ti, wo to i maŋ ɲaŋ na puru ka luwaa tiɲaa ka taa ka political beŋolu ke bankoo dinkiraa koteŋolu to. Wo kamma la ate ɲiŋ Yankuba Konte, a ko a be a yitandi la duŋ ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko Independent Electoral Commission, aniŋ duŋ fanaŋ Inspector General of Police, itolu ɲanta wo kuwo korosi la baake le de. Bayiri ko itolu le mu moolu ti munnu ye a loŋ ko i ka luwaalu la kuwolu dedaa bankoo kaŋ. Anduŋ i ko i maŋ ɲaŋ na soŋ na kuu la miŋ ye a loŋ ko wolu le keta nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 22. Ka a je ko maralilaalu luwaa maŋ tara wolu kaŋ. Moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara maraloo la ka luwaa laa wolu dambaa kaŋ, ka wolu busa kuu la miŋ be luwaa bukoo kono. I ko niŋ luwaa naata a maŋ moo tu kooma, moo bee le kaaɲanta ate ɲiŋ luwaa bukoo ɲiŋ na karoo la. Wo kamma la i ko a keta kafu wo kafu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke political party ti ate ɲiŋ bankoo kaŋ, wo to i ko wolu maŋ ɲaŋ na political beŋolu ke la. A yitandi duŋ faŋ ko ate ɲiŋ Barrow Fans Club, i ko i ye biroo soto ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, daamiŋ ye a loŋ ko i ka maamaŋ politikoolu la, a tara i maŋ register IEC. Wo kamma la i ko IEC ɲanta ka ɲiŋ moolu londi, walla Inspector General of Police maŋ ɲaŋ na soŋ na puru i ka political beŋolu ke dinkiraalu to ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ a naata puru ka luwaa le buuɲaa, ka luwaa horoma bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, i ko ate ɲiŋ Yankuba Konte, miŋ ye a loŋ ko a be Angleterre bankoo kaŋ, a fanaŋ ye a la miiroo yitandi wo fannaa ɲiŋ duŋ faŋo la. M baadiŋolu, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ wo le mu Deputy Mayor miŋ ye a loŋ ko a be KMC, niŋ wo le fanaŋ ka naa kacaa soto, ka a ɲininkaa kuwo doolu la minnu ye a loŋ ko wolu le be KMC, m be a kumandi la, niŋ a ye a taa doroŋ, niŋ a bi naa kacaa soto la, bayiri ŋa a fo ali ye, n na kibaaroo labaŋ dulaa m be dookuulaalu minnu ye a loŋ ko i be jamaa bee dinkiraa le to, m be i ɲininkaa la kuwo doolu la minnu ye a loŋ ko itolu ye wo le ke biriŋ i la moolu jikita i la ka i tomboŋ, ka i sindi ate wo palaasoo ɲiŋ duŋ faŋo to. Woto deputy mayor ɲiŋ, niŋ a ye telefonoo taa doroŋ, niŋ a bi naa kacaa la wo karoo ɲiŋ duŋ faŋo la. Bari ali kana ɲina ko, minnu ye kibaaroo ɲiŋ bambu ka a faasaa, wo le mu Amina Gas ti, Dabo Juleh Estate Agency, aniŋ duŋ fanaŋ Imam Jabi Foundation. Saayiŋ n niŋ deputy mayor ye kacaa soto. Allo, deputy mayor, i niŋ baara. Allo. Allo. Ŋa i kontoŋ DHK FM, n lafita i ye i too fo moolu ye, wo koolaa n si naa duŋ kacaa kono. Assalamu alaikum, nte le Musa Bah, Deputy Mayor KMC. Ok, Musa Bah, Deputy Mayor KMC, ŋa a loŋ ne, biriŋ i ye ali tomboŋ, ka ali ke palaasoo ɲiŋ to, a ye waati taa le saayiŋ. Anduŋ moolu be jikiriŋ ko ali ɲanta dookuwo baa le ke la moolu ye ne minnu be KMC. N lafita ali ɲininkaa la le, biriŋ atolu ye ofisoo ɲiŋ taa, ali ye muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ ne ke? A baraka, a baraka, Mr. Dabo, wo ɲininkaaroo la. Kabiriŋ Jambiŋ be naa duŋ na KMC kooma la, niŋ ali si a remember noo, Lord Mayor, a ye muŋ jikendeyaa minnu dii nuŋ, wo lemu ko, ate a ye londoo soto le puru ka KMC samba ɲaato. Wo kamma la a ye plan luulu soto puru a ɲanta muŋ ke la taamandi la, niŋ a tara a siita ɲiŋ dulaa to. Nduŋ m bee si a seedeyaa ko, wo plan luuloolu, wolu bee to, a ye dookuu baa ke jee le. Wo lemu ka Kanifing Municipality ka restructure, ka n na revenue ka grow, ka environmental health management ka prioritize, ka urban planning ke, ka n na economic grow, aniŋ fanaŋ ka job creation ke. Job creation. Job creation wo lemu ka dookuwo sooneyandi fondinkeelu ma kodi. Aniŋ fanaŋ ka a je ko fankoo la bundaa ye loo kuŋ, aniŋ ka dinkiraalu fanaŋ londi kuu ke, dedaa kuu ka a ɲanta ke la ɲaamiŋ KMC, ali ye wolu fanaŋ bee ke le. Haa. Ok. Saayiŋ, niŋ n naata siloolu la karoo la, ŋa a loŋ ko KMC fanaŋ ɲanta sila jamaalu le dookuu la, bayiri sila jamaalu le tiɲaata, niŋ i naata KMC kono. Siloolu la karoo la, ali la dookuwo be wo fannaa to ɲaadii le? N ye seŋ soto, Dabo, n ye samba quickly puru ka a tandi i la ɲiŋ sanji kiliŋo to. Ok. N na dookuu dantaŋolu minnu ke. Muŋ niŋ restructuring administration ye dookuu taamaɲaa, muŋ maŋ ke kiliŋ ti, muŋ ye a loŋ ko moolu buka wolu je. Bari moolu be minnu je kaŋ, wo lemu ko n na about 54 dump sites clear le within the municipality. Après, n be n na 500 street bins, m be a install kaŋ ne within the municipality. Après, n na HR audit establish le. N na savings ke le, as we speak, n na reserve o be about 40 million plus. Wo niŋ n na dookuu feroolu maŋ ke kiliŋ ti. Puru ka a tandi i la ko n na muŋ fo nuŋ ko m be n na account m be a grow boost la le. Wo kamma la fanaŋ, m be 19 waste trucks expect kaŋ ne. Anytime from next week, inshallah. Wo 19 waste trucks will be job creation, create la le, muŋ bi taa fo 135 jobs. Après ça, ali be ye a je le marché to, aniŋ dulaalu to, cleansing-o muŋ ka ke jee, suutoo niŋ tiloo. Seneyandiroolu. Wo be ke kaŋ ne, aniŋ the yearly drainage desludging cleaning exercise, m be a fanaŋ kaŋ ne. Aniŋ just the beginning of this month fanaŋ, n na fenkoo launch le, clearing, canal dredging ɲiŋ. Wo le ye a tinna last year, flood maŋ siyaa Kanifing Municipal Council. According to NDMA statistics, last year, biriŋ n na ɲiŋ canal dredging ke, previously, i ye records o ye a tandi la ko i ye more than 400 affected households soto le. But kabiriŋ n na ɲiŋ dredging ke, a jiita le fo about 40. So, wo ye a tandi la ko m be ɲiŋ exercise o muŋ na, a ye big impact soto le. Wo le ye a tinna ɲinaŋ fanaŋ n na a commencé le. Ok. Wo leŋ tooɲaa ti. Saayiŋ, niŋ n naata siloolu la karoo la, bayiri ŋa jee mayi ne, bari i maŋ jamfa wo to, i ye doolu le fo foloo. Siloolu la karoo la, m maŋ a loŋ ali be jee ɲaadii, bayiri ŋa a loŋ ko Ebo Town siloo tiɲaata baake, ŋa jee kalamuta. Aniŋ dinkiraa koteŋolu fanaŋ siloolu bi jee munnu ye a loŋ wolu ɲanta dedaa la. KMC, m maŋ a loŋ ali ye muŋ feereelu le landi puru ka a je ko ka wo dulaalu fanaŋ bee topatoo. Bayiri, tooɲaa la ŋa dustbinoolu je le, munnu jamaalu be siloo kaŋ, moolu bee ɲaa be wo la le, anduŋ jamaalu be a fo kaŋ KMC seneyaata le. Bari saayiŋ meŋ mu problemoo ti, wo le mu sila kuwo ti. Siloolu duŋ na kuwolu, ali be wo laa kaŋ ɲaadii le? Sila kuwo m be a kaŋ ne beteke, niŋ i ye a je, niŋ i ɲaa be fenkoo la, Ebo Town la, i be a je la ko Ebo Town dookuwo be ke kaŋ ne siloolu karoo la, be rehabilitationoo le la, main roadsolu. Every ward, siloo be tara la jee muŋ ye a loŋ ko KMC be a rehabilitate la le. Puru ɲiŋ samaa kono, taamaŋo si sooneyaa motoolu to aniŋ moolu la. Ok. Wo leŋ tooɲaa ti. Saayiŋ, janniŋ m be i bula la doroŋ, wo le mu, ali ye muŋ major plan ne soto, muŋ ye a loŋ ko ali fanaŋ lafita puru ka wo le ke, ka a je ko niŋ m bota jaŋ, moolu si a fo noo ko Talib Ahmed Bensouda, a niŋ a la mayor, deputy mayor niŋ counciloolu ye ɲiŋ ne fanaŋ ke jaŋ. Wo lem ko doroŋ ka a je ko jikoo muŋ ye a loŋ ko mayor wo le dii nuŋ, nduŋ m bee ye a je ko a be taamaŋ kaŋ wo planoo le la. Wo lem ko doroŋ m bee deŋ, n si kata ke, i si a je, feŋ wo feŋ muŋ mu a ye hamoo ti, wo lem ko ka KMC develop, ka moolu ye living conditionoo improve, ka a je ko kuwo bee falinta a taata ɲaama. Ok. Wo leŋ tooɲaa ti. Saayiŋ, muŋ ne mu KMC la koleyaa kuu baa ti saayiŋ teŋ? N na koleyaa kuu baa wo lem naamoo jiolu ti. Niŋ i ye a moyi koomantoo, n ŋa a fo le ko n na debtsolu doroŋ, naamoo debtsolu taata le about 300 million. Imagine niŋ naamoolu ka joo nuŋ, dookuwo a be taa la ɲaamiŋ. So, wo kamma la m be moo bee daani la, i si a je doroŋ, n si kata ke, n na naamoolu joo, i si a je, feŋ wo feŋ mu Lord Mayor ye hamoo ti puru ka KMC samba ɲaato, development wise, aniŋ moolu ye jaatakendiyaa, aniŋ living conditionoo, a ye taa ɲaato beteke. Ok, ŋa a loŋ KMC fanaŋ, musoolu ye nii baa le soto jee. Saayiŋ niŋ n naata musoolu la kuwolu jiibee marisee kono, musoo doolu be a fo kaŋ ko i maŋ siidulaalu soto, waafiroo fanaŋ ka koleyaa i bulu jee le. Muŋ ne mu KMC la planoo ti puru ka a je ko musoolu munnu fanaŋ be waafiroo la i si sooneyaa soto jee? A baraka baake, niŋ i ye a je, mayor, ate ka feŋ wo feŋ muŋ ke, a ka a sumaŋ a faŋo le la. Musoolu ye kuwo, wo i ka taa ye kuu, a ye miira baa le ti, aniŋ puru ka a je ko musoolu kana problemoo soto, ye problem a si loo a kunna. Siidulaa marisee kono, niŋ i taata marisee kono, car parkoo to, i be a je la ko i be shedoo loo kaŋ jee le, aniŋ i be about more than 200 and something canteen, fenkoo, tables install la le. Hello? Aha, m be moyi kaŋ. Haa, musoolu be siidulaa soto la le, inshallah. Ok. A dookuwo be taama kaŋ ne. Paapata marisee kono fanaŋ security lapaata jee le, CCTV be jee le, lampoolu malata, dulaalu bee improveta. Ok. Security fenkoo fanaŋ naa bee lafaa jee le, niŋ i taata jee surtout tiloo, moolu be, security be jee le. Ok, a baraka baake, Deputy Mayor, m be i bula la jaŋ ne, ŋa i tentu ka i jayi, bayiri kunuŋ ŋa Basse Area Council la chairmanolu soto Foday Danjo, ŋa ite fanaŋ soto KMC, m be a kata la baake puru ka a je ko n si Brikama Area Council fanaŋ soto noo aniŋ Banjul City Council. A baraka baake Dabo, n kontaanita baake, a baraka. Ok, janniŋ m be i bula la kuma sutuŋ kono, yaamaroo i ye miŋ soto bankoo diŋolu ye, janniŋ m be i bula la. Haa, wo lem ko doroŋ, ɲiŋ bankoo ntelu le taa mu, moo koteŋ nte teŋ. Waati wo waati doroŋ, n si a jiibee muŋ be bankoo samba la ɲaato, wo lem hakkili betoolu ti, advice aniŋ idea. Wo le ka dookuulaa sawarindi. Parce que niŋ dookuulaa be a try kaŋ, doolu be a saba kaŋ kooma. Wo fanaŋ ka dookuwo naafandi le. So, n si a loŋ ko kuu wo kuu niŋ a ke jaŋ doroŋ, puru ntelu lem aniŋ n na dimbaalu fanaŋ munnu be naa siniŋ. So, n ŋa a loŋ ko n na Gambia lem, n ŋa ɲoo deemaa, n si taa ɲaato. A baraka baake, m baadiŋolu, wo le mu Mayor baa ti, Deputy Mayor KMC, ŋa a tentu ka a jayi, bayiri n na ɲaatonkoolu, saayiŋ i ka lafi baake puru ka diyaamu kibaari talaalu ye, wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko fo n si i jayi wo karoo la, m be ali tentu la ka ali jayi, a baraka baake, Deputy Mayor. A baraka baake. Ok, m baadiŋolu, ŋa ali tentu ka ali jayi, ko ŋa a fo ali ɲaamiŋ waatoo banta le fereŋ fereŋ, m be miŋ ke la doroŋ wo le mu ka saroo dii, ka a yitandi ali la ko bii ŋa ɲiŋ ne soto ali na talaŋ saba kibaaroolu to jaŋ, fo saayiŋ fo teneŋ luŋo niŋ Ala kiititaa la m bi naa muruŋ na jaŋ, talaŋ 3 ka taa talaŋ 4 kaŋ, daamiŋ ye a loŋ ko n niŋ moo doolu fanaŋ ɲanta kacaa la. Ko ŋa a fo ali ɲaamiŋ doroŋ, n ɲanta moo kumandi la miŋ ye a loŋ ko, i ye itolu fanaŋ, itolu bota naŋ, i ye i deport naŋ ne ka bo tubaabuduu, bari i be Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne, anduŋ itolu fanaŋ ye kafoo le loo, kafoo miŋ ye a loŋ ko i be kuu jamaalu ke kaŋ bankoo kaŋ jaŋ. N niŋ i ɲanta kacaa soto la, bari bii waatoo la baŋo niŋ a la dooyaa kamma, m be loo la jaŋ ne fo teneŋ luŋo, m be a kata la puru n niŋ itolu fanaŋ si ɲoo moyi noo, aniŋ fanaŋ m be a kata la puru n niŋ mansakundaa la kumalaa si ɲoo moyi noo ɲaamiŋ, ka a ɲininkaa kuma jamaa la n na kibaaroo to jaŋ. Woto ŋa ali tentu ka ali jayi, ali niŋ ali baadiŋ Maaloŋ Yusufa Daabo, miŋ ye muta.